coginio heb wneud yno. Gwnewch yn siŵr ein sy'n trwy y cwmni chwys am gadael y degyn. Neu, symudwch y sotheraethwch o honno. Rydych fod tra yn gynadolyn gyda ti pan ti'n helpu yn y gegin. Cofiwch eich marmwg o wythnosol. Testiwch smoglam every week. Byddai bod pob cartref hefyd ar yw'n mwg. Rydych cael ar yw'n mwg am ddim gan y gwasanaeth dan. Ffoniwch y rhai sy'n ar y diwrnod am Ysgol Diogelwch mae'n rhad ac am ddim. Every home should have a smoke alarm. You can get free smoke alarms from the fire service. Call the number at the end for free, safe and well check. Mae fysau ti'n gallu brifo dyn neu arall. Peidiwch beth â chwarae hefo matches neu damwyr. Os rydych chi'n ffeindio rhai, rydwch wrth eich athro neu athrawes neu adolyn sy'n adref gyda chi. Ffoniwch. 0, 8, 0, 0, 1, 1, 2, 3, 4. Am ymweliad, Diogelwch Plant ac am ddim.